Merhaba sevgili dostlarım, yeni bir videoda birlikteyiz. Bugün tüketici elektroniğine bakacağız. Ben normalde tüketici elektroniği videoları çeken bir insan değilim. Bilgisayardı, Windows'tu, cep telefonuydu, işte sistemde, entegrasyondu vesaire vesaire, ilimdi, bilimdi bunları yapıyoruz. Kişisel gelişim videoları çekiyorum. Ama bugün ilk defa bir tüketici elektroniği videosu çekmeye karar verdim. Çünkü birkaç gün önce artık bu ev için kullandığımız süpürgelerde, bu dikey süpürgelerde bir ihtiyacımız oldu yani. Artık bunu alacağız, bunu kabul ettik. Evde 3 tane süpürge olmasına rağmen gidip Philips'in 7000 serisi olarak adlandırdığı, bu hem paspas yapabilen hem süpürme işlemini yapabilen süpürgesini almaya karar verdim. Biraz incelemelerim sonucu. Şimdi özellikle videonun bu kısmı hani biraz giriş kısmında konuşuyor gibi gözükeceğim ama bu detayları da vermek istiyorum. Videoyu çekerken süpürgenin haznesine bakın. Süpürgenin haznesinde bir toz birikintisi, bir kir var. Ben onu temizlemeden bilerek çektim. Çünkü bütün evi robot süpürgeyle önce bir temizledim. Yani git bütün evi dolaş dedim. Her yeri temizle dedim. Bütün her yeri temizledikten sonra ben Philips dikey süpürgeyi kullandım. Ve öyle çok matrah da kullanmadım, yani dibe köşeye çok girmedim. Sadece halıların üzeri, işte gözümün gördüğü böyle yerler, işte nasıl çalışıyor makine onu bir görmek istedim aslında. O toz haznesinde görmüş olduğunuz pislikler, toz kalıntıları, saçlar vesaireler robot süpürge evi dolaştıktan sonra yapılan temizlik. Yani robot süpürge dolaştı, evine gitti, kendini park etti. Ben 3 dakika sonra dikey süpürgeyle temizlik yapmaya başladım. Tabii şimdi bunun bir sürü etkeni var ama her teknoloji zaten aynı işi yapacak anlamına da gelmiyor. Yani bir insan robot süpürgeyi neden tercih etmeli? Çok vaktin yoksa, evin temizliğiyle uğraşabilecek çok zamanın yoksa robot süpürgeyi açarsın, kendi kendine dolaşır. Veya robot süpürgeyi yine tercih edersen alırsın. Var, ben kullanıyorum. 3 günde bir, 2 günde bir böyle çıksın, kendi kendine gezsin, evin her yerini dolaşsın diyorum. Muazzam bir pislik topluyor. Sonuçta bu teknolojide işe yarıyor. Ayrıca paspas da yapabiliyor. Topluyorum bütün halıları. Çok böyle içimden gelmiyorsa o böyle kendim manuel olarak böyle bir şey yapmak, gönderiyorum. Kendi kendine bütün evi paspas yapıyor, süpürüyor, geri geliyor, kendini park ediyor, haznesini boşaltıyor vesaire. Dikey süpürgenin tabii avantajlı olduğu başka yerler de var. Şimdi robot süpürgeyi balkona gönderemiyorsun. Balkonla mutfak arasında geçiş düz değil. Orayı tırmanamıyor. Keza aynı şey banyo için de geçerli. Banyoya girerken de bir katman söz konusu. Orayı da aşamadığı için banyoya da giremiyor. Şimdi onun kullanım amacı farklı, bunun kullanım amacı farklı. Ben bu Philips 7000 serisi süpürgeyi aldıktan sonra memnun kaldım. Gerçekten memnun kaldım. Adamlar güzel cihaz yapmış. Ben de bunu bir tüketici elektroniği videosu da ben de çekeyim. Bu piyasadan neden eksiğim olsun diye düşündüm. Siz arkadaşlarıma şöyle bir video hazırlamaya karar verdim. Umarım faydalı olur. Güzel videolar çekmeye çalıştım. Cihazı tanıtabilecek güzel kareler yakalamaya çalıştım. Videonun son kısmında da temizlik esnasında nasıl bir performans, nasıl bir ses, bunları böyle deneyimleyebilmeniz için yine sessiz bir video, konuşmadan bir videoyla nasıl temizlik yapılabileceğiyle hakkında bir görsel ekledim video. İşte normal zemindeyken, halıdayken, normal zeminden halıya geçiş esnasında bunu kendi fark ediyor teknoloji. Bununla alakalı işte o çalışmasının seslerini nasıl çektiğini, pervanesinin nasıl döndüğünü falan gösterebileceğim bir video da ekledim sonuna. Umarım faydalı olur. Bakalım Philips 7000 serisi dikey şarjlı süpürge bize neler sunuyor.